بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taala ye toufik diyé, Allah tabaraka wa taala ye asan gorí diyé, añára zaga yíanor mazé ecár nomaz jamator sáte adai gorón, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile Allah tabaraka wa taalar elomor, Allah tabaraka wa taalar zikiror mojlisor mazé házir óibolla, elomor mojlisor mazé házir táibolla, tofsiror mojlisor mazé córik óibolla ye toufik diyé de yían Allah tabaraka wa taalar niyamot. Aziya, yáni óite fare hodún báiyain, cabab, juwan báiyain dólla kessú iktibar. Hodún báiyain de, yáni kessú ham loi mochgúl ói giyói, tógga ham yían ki nohói. Lakin báiyain de hói fare, hodún báiyain ekkán ham loiyóre mochgúl ói giyói. Ar hodún báiyain lillah añára wazor mojlisor mazé aiccúm, dawotor mojlisor mazé aiccúm, tofsiror mojlisor mazé aiccúm. فجزاهم الله خيرا. Tóile añárar doros óiye de Kuran Córifor tofsiror mazé Surat An-Nisa mazé foóñssi. Hoddúr aiccí buli hoilé, Allah tabaraka wa taala ye formadde, فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Uhudor moidanot munafik ókkolor bac bair óiye. Hítara etodin fán musolman kuwalail. Hítarar bac ki asé de yían bair noóil. Bolke munafikor boro sordar zibá niki asé íba Rosul sallallahu alaihi wasallame hútba hoitó diyaile íte age tíyaito. Héndilla beyadob táikke. Bodoror lorai baade ítarattú Islam ana foijjé, ar musolman kuwalar kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina zai mottól ítara Islam no aní. Bol beci adawoti goijjé nobir loiyóre. Bodoror lorair mazé zedde niki Rosul sallallahu alaihi wasallam kafer ólor uore zitte, tóile ítara hoódde añárar izzot duniyaittú furai zaibói, ítarattú izzot oinna bol. Tóile yá ki goró? Hoódde añára yó tuáñrar jamaat, añára yó musolman. Musolman buli hoiyóre bana boi no táke, bolke endilla ham ól goijjé de. Ki ham buli hoilé Bodoror lorai baade Abdullah ibne Ubay, munafik ólor boro sordar, híte Islam aní maincóre deháiye de bútore musolman no, lekin baáttu maincóre deháiye musolman kuwalaiyé, íte dhoóñr dhoóñr beyadobi ól gorí zaiyé. Fottí hútbat Rosul sallallahu alaihi wasallam hútba hoitó diyaile íte age tíyaito. Tíyaiyóre ki hoitó de, ó manúic ól, íba Rosul sallallahu alaihi wasallam, Allaye de feçáiye de, ahíri zobanar nobi, tuáñra fúno, cúndor gorí boiyó, no maittó. Tuáñra hone wokil banaiyé? Bol héndilla sahaba ókkole cóitani goríbo de nobilla, tuñí hoi faro niki? Nobilla buli ítara jan de félaiye, nobilla buli kurbani de félaiye, ridwanullahi alaihim. Lekin íte maincór muúntu aññí eggúa sóan hoibálla buli aré. Hálot ítarar héndilla guzori giyói. Íle Uhudor moidanor mazé ítara ahíri beizzot ói giyói. Allah tabaraka wa taala ítarar hákikot zana di félaiye maincóre. Keéngorí aré Uhudor moidanor mazé íte tar fúañti 300 manúic iín musolman kuwalaiyóre nobir fóujor mazé goillé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti keén munafik ókkol jihador mazé bair óibo, hatta Rosul sallallahu alaihi wasallamore hítara dúka diyé, dúka di faijjé, nobir fúañti táki nobir fúañti kuwalaiyé, tóile nobire de héndilla gorí faijjé de buli. Oinno maincór loi endilla óite yián to beci boro ham no, beci duror ham no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti fozoror nuwas foronor baade, cónibare fozoror nuwas foijjé, nuwas foijjé de, zibá niki ehón Jabal ar-Ruma asé, Jabal ar-Rumar fisóttu, yaáni mosjidor dhákottu no, Jabal ar-Rumar tamaman fisóttu, muqabil al-masjid, hé zaga yíanot Rosul sallallahu alaihi wasallame fozoror nomaz foráiye. Nomaz forai baade íte hoódde, añárar mocuwara eri diyaré, 3000 manúic loiyaré añáráre ki lorái goittó ainno de, hoi beyadobi gorí, 300 manúic loiyaré íte bairiyaré Modina giyé. Ehón kafer ól Mokkawala 3000, nobir fúañti bana 700. Tóile Uhudor loráir mazé ze mosibot lán óiye onorá hoi faro. Hodún sáhaba ól cóhid ói giyói, hodún sáhaba ólor uore hoto dhoilla zohóm, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hoto dhoilla hálot ól guzori giyói. Lorái ibá baade, Modina ai baade íte aró modot diya de. Subhanallah, Arobi mesalot hoó de, "وله وجه أيضا." Yaáni ekkán dhoóñr ham gorí félaiye de, lekin toóu ítattú córom nai, muk keéngorí maincór muúntu tíyai faijjé hoói no fari. Hétolla hoó de, "وله وجه أيضا." Ettó dhoóñr dhoóñr ham goré, ódode aiyó fare, ódode hoóiyo fare, ódode gaáiyo fare, ódode ebbe noófan gorí tái fare. Kaannama kessú nógoré fán. Íte aiyóre hoódde musolmanor muúntu tíyaiye mosjidor mazé. Ódode Rosul sallallahu alaihi wasallame hotá hoibar agottú, hútba dibar agottú, íte hútba taríba dibálla. Sáhabi hodúne uçíyaré, ítare, "Ó Allar ducmon bói, tui yíanor layek noó," hoiyaré dá dhékka mari dá asé ítare félai di. Félai di félai erar baade hodún sáhaba ólottu dilor mazé ehón guzorer. Tóile munafek ól ínoré ki goríyum? Hodúne hoódde beggúnoré haçi félo. Ar hodún sáhaba óle hoódde, añárattú ítara haça ká forer, taráre kin tará haçibóu, eri di félo, Allar hamar lai goríbou. Toóu dilor mazé honó uggúa maincóttu kessú aibóu buliyaré Allaye hoódde, فما لكم في المنافقين فئتين. Kene de, ó sáhaba ól, ó imandar bonda ól, munafek ólor mosálar mazé tuáñra ektilaf ká ór, yaáni en hoódde, هذا ما يستاهل تختلف عشانه. E munafek ítalla buli ektilaf ól, híte yíanor layek noó. Hítar yían eri de félo, hítar hotá eri de félo, hítalla buli tuáñra ektilaf noó. Eri de félo ítar mosála tamaman, Allaré eri de félo. Allalla eri de félo. Toi tuñí demakottú niyalai félo. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Nodikon Allah tabaraka wa taala hítarar gunár zoriya hítararé hottóttor musibotor mazé félar. والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله. Tuáñra hedayotor malik noó, hítarar nosibor mazé hedayot nái, hítarar kualor mazé gumrai. Yaáni munafek ól, ín ziín niki nobir zobanar boro boro munafek ól, ítarar hotá hoódde Allaye, añí ítarar hotá hoiddé bana. أتريدون أن تهدوا من أضل الله. Allah tabaraka wa taala ye tarár nosibor mazé hedayot no raké, tarár kualor mazé gumrai raké, tóile tuáñra bola zori kual kúliyaré, durus kúliyaré, héçe hedayot gola di no faribá. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Zalla Allaye hedayot no raké, hítare zeéngorí buzáiba buzó, ítare tuñí honó hedayot gorí no faribá. Kiyólla? Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú onora bála waz goróinna, fura zobin yíanor mazé nái. La nobi óle waz gorí faijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamottú illa gorí aré. Wala oinno maincé waz gorí faijjé. La nobi óle boyan di faijjé, wala oinno maincé boyan di faijjé. Tóile Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fúañti táiyoré zodi munafek boni giyé de óile, hítare ar hone de asé boyan dibo? ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا. Toi e munafek ókkole saádde ki? Hoódde añára zeén kafer, tuáñra yó kafer táko na. Añára zeén córabi, tuáñra yó córabi táko na. Añára zeén burair mazé dhufi roiyí, tuáñra yó dhufi táko na. Zeén niki ende mesalot hoóde, mane mesal yíanot guccá no óiyo. Bezar no óiyo. E mesalot hoóde, yáni añí zedún hotá hoóir, ín beggún nobir zobanot Kuran nazil óiye de hé zobanar hotá. Sóiyamot tohón ar oinno zobanar mazé aníbar hotá. Bos ehón hoiyúm de yían e zobanat de mesallan. ودت الزانية أن النساء كلهن زواني. E zobanar mesalot hoóde, baba na ekkena cúndor gorí hoiyé de, ودت الزانية, héen gorí no hoó, ar dhilla gorí hoó, ar dhilla gorí hoitó mone no hoódde tolla hoiyé de. Hoódde hóraf maiyafuain de, ze dóra ni ze maiyafuain de niki burai hórafi goré, hé maiyafuaindor arzu tamanna ki, hoódde añár farar maiyafuain beggúne burai hórafi gorók. Kiyólla, honó giyé añára atte cera no fare fán. Añára beggúne dhilla hoi fari fán. Tóile e kafer ókkole hé zobanar, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar munafek ókkole, tarár dilor bútore kufuri asé, hítarattú mone hoódde, Hozorot Abu Bakkar óide, Hozorot Usman óide, zedún asé, beggún tarár dóilla ók. Zodi héndilla honó zobanar mazé munafek ókkol faa giyé de óile, hítara hé munafek ókkole yó arzu goré de dile dile, añára ge háli ge hóraf óitam, beggún añárar dóilla ók. فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. Ya Rasulallah, hítarar bútottu honó maincóre, 300 manúic munafek ókkol Uhudor moidanottú bigiriyóre fissá aigiyói. Saiyó, hé maincóre honódin tuñí uggúa hás manúic banaibá, apna manúic banaibá. Munafek ókkol tuñí sai felaiyó. Hátta íte muntu gom óiye de óile dá, lekin ítattú húciyar ói táikko, hári táikko. Híte eddin uggúa daga diyé, ar eddin areggúa dibó. فلا تتخذوا منهم أولياء. Hás no banaiyó ítare. Óite fare tuáñr fuañti aile, honó hamot aile, óite tuáñr fuañti loi zaiyó. Lekin hás manúic, apna manúic, ham dide héndilla manúic, no, hé manúic no banaiyó. Toi ya Rasulallah, ho bosór no banaitam, hodin no banaitam, ítare añára dure dure táki zaitam boi, hoódde no, ekkán ham óiye de óile, ódde hás banai faribá ki? حتى يهاجروا في سبيل الله. Hijrot gore fán. Hijrotor maáni, hár maáni. Ken hár maáni? Yá zodi manúic íba kaferor zagat decót asé de óile, kaferor decóttu musolmanor decót aiyé fán. Musolmanor decót asé de óile, masalan, íba munafek, íba yohudi ókkol loi aró boiyer, yohudi inore eri di féla foribó. Bilkul yohudi eri diyaré musolmanor fuañti aigiyé de yián gobá faa foribó. Ar zodi manúic íba córabi de óile, ar zodi manúic íba burai wala manúic de óile, ar manúic íba dana bese de héndilla manúic de óile, masalan, e zobanat sakka bese de héndilla manúic de óile, iín de asé eri di félai de yián sobut faa foribó. حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم. فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Zodi no aiyér tuáñrar ikká, no aiyér de no aiyér, aró fiddhi roiyé, aró fiddhi roiyé de roiyé, ulda mukálife aró hokkán gorí gorí za. Aijja ekkán goijjé, hailla ekkán goijjé, foór ekkán goijjé, aijja uggúa musolman háitte, hailla musolmanor haçibólla sáat diyé, ar din ducmon loiyóre musolmanor farar mazé aigiyói, hoódde ítara dóro yala. فخذوهم, dóro, واقتلوهم, haço, حيث وجدتموهم, zeçé faiyó eçé haço. Taman ayat nazil ódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore, nobi hé zobanar mazé, nobi rosul baade ki dekkíl, badcá dekkíl de hétalla. Hákim, badcá honna dekkíl, Rosul sallallahu alaihi wasallam. E zobanar mazé ayat ín faiyé buli hoó, tuñí zai direct maincóre haçahaçi dór dóile, tuñí badcá no, tuñí hákim no. Tóile hodún masail asé, siyasi masail asé. Tóile waliyul amr badcáye ki faisala de tuáñttu sai dá foribó. Badcáye, musolmanor badcáye ki faisala de, musolmanor muftiye ki boyan de, tuáñttu de asé muftir uddá badcár hókum laibo. Añí Kuranor mazé endilla ayat faiyí buli hoi zai direct haçahaçi don goi no, tuáñra no horar lai. Ayat hodún de asé, har uore, waliyul amror uore. Waliyul amr mani hákim badcár uore. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. E munafek ókkol, ínottú tuáñra honó sáat no loiyó, honó modot no loiyó. Baade hoódde, إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Hoódde hodún manúic ól, musolman no ítara, kafer manúic. Lekin hítara loiyaré, tuáñra loiyaré hodún maincór loi ettefak asé dé, ettefakor mazé, hókumor mazé ítara aiyé. Yáni, ezzone hoódde aññí no buzí, keéngorí ettefakor mazé hókumot aiyé mani ki? Dóro Rosul sallallahu alaihi wasallame 6 bosór hijrir mazé Sulhul Hudaibiya goijjé. Ettefak goijjé dé Mokka wala loi Modina wala loiyaré 10 bosór fán lorai no óibo. Tóile honó kobila zodi Mokka walar hókumor mazé góille dé óile, Mokka walalla ze himayot asé, kobila íballa yó himayot asé. Toi kobila í Banu Bakr hoó dé kobila íba, hoó dé añára Mokka walar hókumor mazé aiccúm. إلا الذين يصلون إلى قوم Tuáñra dá بينكم وبينهم ميثاق. Tuáñra loiyaré honó koum loiyaré ettefak asé dé óile, tuáñra loiyaré honó jomaat loi ettefak asé, tuáñra loi honó farailla loi ettefak asé, tuáñra loiyaré honó decótta loi ettefak asé, hondilla ettefak, ítara añáráre hemayot goríbo, añára hítarare hemayot goríyum. Ar añára loi ítara loiyaré hoziya no óibo, ar añára loi ítara loi lorai no óibo, endilla uggúa ettefak asé dé óile. Tóile añá loiyaré folana faijja loiyaré ettefak asé. Baáttu uggúa manúic aiyaré folana faijja íbar hemayot loiyé dé óile, tóile añáttu manúic íbare ódde hemayot gorá foribó kiyólla? Hé manúic íba yó añí ettefak asé dé maincór hañsé giyé dé hétolla. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Añára loi ítara loi ettefakot así. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame Sulhul Hudaibiyar mazé zeétte niki hodún kobila ól Mokka walar hókumor mazé aiccé, nobiye kobila ól ínoré hemayot goijjé. Yáni ítararé yó dé asé ettefakor mazé golaiyé hoiyé kiyólla? Hítarar loi nobi loi honó ettefak no, ettefak óiye dé Mokka wala loi. Lekin ó kobila wala ól zeétte niki Mokka walar loiyaré ettefak asé, tará gom asé, te nobiye hoódde añí tuáñrar ettefak hefazot gorílam. Yar baade arekkán mosala asé. Zeétte niki Sulhul Hudaibiya óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Khalid ibn al-Walid ore ekkán farar mazé de feçá lorai goríbolla. Fara yían hoóde kobilat Bani Mudlik. Ítarar sordar zibá niki asé, manúic íbaye hóbor faiyé. Direct Modina zaiyé, hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí Khalid ibn al-Walid aijjó iman ainné dé, tuñí Khalid ore añárar farar mazé lorai goitté de feçór bóle." Hoódde, "Na, añí tuáñrar farat lorai goitté de feçáidde yían sóiyi." Tóile hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí añár loi ekkán ettefak gorí na." Hoódde, "Ki ettefak?" "Tuñí Khalid ore añárar farar mazé lorai goitté no di feçáiyo. Lekin añí añár faraillaye Mokka walaré sáan no dibó, honó kaferoré sáan no dibó de yíanor guarantee añí dim tuáñre. Lekin añár koum iman no aníbo." Kiyólla? Ilén tuáñr koum iman ané fán. Zedin Mokka wala iman aníbo, hédin añár koum beggúne iman aníbo, yíanor zimma añí. Ar añár koume tuáñr loi honó lorai no goríbo de, yíanor zimma yó añí. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, zodi añár uldha lorai no gorédde óile, ar honó kaferoré sáan no dedde óile, ar honó maincóre, Allar ducmonoré musaada no gorédde óile, musolmanor uldha musaada no gorédde óile, ar Mokka wala zedin Islam ainné hédin tor koum Islam anedde óile, añí ettefak mani. Yíanottú ki faida fa zar? Rosul sallallahu alaihi wasallame lorair uggúa arzu tákkil, hoijjar uggúa arzu tákkil no. Lorai zodi hámaha gorá foredde óile goríto de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Age bout rasta ól duwaito, lorai ibá no óibolla, hoziya ibá no óibolla, haçahaçi ibá no óibolla, bout rasta ól duwaito. Direct lorait zon goi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ham de asé endilla mosjid. Taib, ibá ek kisim manúic. Arek kisim manúic ehón, أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Arek kisim manúic, ítara tuáñrar farar mazé aiccé. Yáni Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar hotá hoódde. Au am, faida am olla, honókiye faida hás mazé no ainno. Hoódde tuáñrar farar mazé aiccí. Aiyóre hoódde, añí tuáñrar manúic no, añí musolman no, au añí tuáñrar, bilkúl tuáñrar no, lekin añí tuáñrar loi gom. Añí tuáñrar musaada goijjum. Añí tuáñrar sáñt diyum. Te manúic ibá musolmanore sáñt di. حصرت صدورهم, mani ضيقة صدورهم. Sina de asé gura mikká dil giyé. Yián kiyólla hoódde, zodi manúic ibáre oinno ekkán ham gorén hoilé goré, manúic ibáre eén hoilé, añí aijja tuáñrar farar mazé zai larái goríbolla, añár fúañti zabi né? Eén hoilé manúic ibáye hoibó de, "Ó Allah, añár farar larái goittám añí? Añár farar mazé larái goillé añí fodíha ói zaiyum goi. Añí etodin Muhammod sallallahu alaihi wasallamore surha musaada gorí de. Tóile añí zodi Muhammodor foujor mazé guli farar mazé añí larái gorí de óile, añár bonnam ói zaibói. Ya Rasulallah, tuáñr loiyóre, tuáñlla buliyóre, añár farailla loiyóre añí larái gorí no fariyum." حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Ya Rasulallah, tuáñlla buliyóre añí añár farailla loi larái gorí no fariyum. Toi eddúrot táko. Zodi farailla zodi Modinar mazé larái goitté saá de óile, yá faraillare sáñt no de, añí Muhammodor loi larái no goijjum. Tóile manúic ibáye la Rasul sallallahu alaihi wasallamor ulda larái goríbolla toiyar, la nobir fúañti íbar farar larái goríbolla toiyar. La híbar koumor loi larái gorér nobir fúañti goliyóre, wala koumor fúañti goli nobir loi larái gorér. Endilla honó manúic asé de óile keén óibo? Héndilla tákkil Islamor cúrur mazé. Tóile manúic uggúa híte farat ailé faraillar kuwala, keéngorí íba foóila foóila Islamor októr mazé hodún hájotolla, hodún maslahalla buliyóre, hodún héndilla gom kuwala foittó. Bale uggúa manúic Rasul sallallahu alaihi wasallame íbare ejazot diyé, zeéñtte naki Khaibaror lorair mazé Rasul sallallahu alaihi wasallam zittí. Manúic íbar nam, manúic íbaye hoódde, "Ya Rasulallah, añáttu hodún misá hotá hoó foribó, ennóle Mokkawalaye añár thiañ foicá beggún hái felaibó. Añáttu bicí sompottí asé Mokkar mazé, bicí maincé to hozzo fair, kiyór hozzo?" Ítara aníyaré manúic íbaye ki goittó de, aníyaré mal besitó hozzo. Aiyédde bosór aiyóre thiañgín tulí loitó. Noya hodún mal dito, giyé de bosóror malgín tulí loitó. Dóro mosolan ehón honó uggúa maincé duan diyé, hooror duan diyé, etoror duan diyé. Honó mondube aiyóre, honó dhoóñr kumpani aiyóre tuáñr duannán bórai diyé. Tóile ki goijjé? Ek mac baade íte noya mal ar hodún loiyóre aiccé, furan malor thiañgín tulí loiyé, noya mal ar hodún diyé. Héndilla no? Tóile manúic íbaye códori gorí de héndilla. Ya Rasulallah, añí tuáñr fúañti lorair mazé córik óiyi. Añí tuáñr fúañti lorai goijjí. Ehón tuñí zittó, Mokkawalaye añár thiañgín beggún hái felaibó. Tóile añí kessú misá hotá hoitam, tuñí añáre ejazot do na. Hoódde misá hotá hoó goi. Tuñí zodi aré tuáñr thiañ hásil goríbolla hámaha misá hotá hoó foredde óile, ói kessú misá hotá hoói faribí. Manúic íbaye tez gorí gúñra loiyóre dhairek Mokka aiyé. Mokka aiyóre hoódde, "Ó Mokkawala ól, tuáñra endilla hóbor ekkán aijja no de, ze hóbor niki tuáñra maar feçottú foóila óile de no fúno. Ó Mokkawala ól, Mokkawala ól" gorí fool gorí félaiye. Honókiyóre no hoó, Abu Sufiyanottú aá foribó hoó. Híle Beitullar iyót aiyóre hoódde, "Ó Mokkawala ól, tuáñra Muhammador loi lorai goríbolla ar no báifo. Halas, ham yián furai félaiye ar zone." Hoódde hone? Hoódde Yohúdir loi lorai goitté giyé Khaibaror mazé musolman iín 70 san ói giyé goi. Zora zora ói giyé. Kessú dai ói, aksar haça hái giyé goi, ar kessú bana háiye, Muhammad bana háiye. Añí entú moidanottú aiyí de, añí héçe tákkilam, añí códor manúic, añí mal bistú giyé de héçe dekkí, Muhammadore bani félaiye. Yohúdiye Muhammadore tuáñra Mokkar mazé foóñsai dibo, tuáñrattú thiañ loibo, tuáñra thiañ dibolla toiyar ói zogói. Mokkawala endilla kúci ói giyé de. Wallah, ezzone hoóde Muhammadore kinibálla buli aré, añáttu zodi 1 lak thiañ diya foredde óile 1 lak thiañ diyum, 1 lak thiañ mani, manúic íbaye hoóde añáttu 1100 uñth diya foredde óile añí 100 uñth diyum. Ar ezzone hoóde 1000 uñth diya foredde óile 1000 uñth diyum, toóu Muhammadore kiniyum. En kúci óiye, dul baijja fán kúci óiye. Tóile Abu Sufiyane hoódde, "Ó bái, tuñí ettór ham goijjó de aijja, ze hammán honókiye gorí nofarir. Añárar dilor mazé beci kúci gólai diyó. Tuñí kessú thiañ hoódde, tuáñr thiañgín tulí diyar tuáñra kúci gorí. Eén hoiyére, zedún Mokkawalattú thiañ far thiañgín beggún tulí di. Mokkawalaye hoódde endilla ammá noóibo, ibálla sóol zagara foribó. Ibáye hoódde, ó báiyain ól, no, sóol tóolor hotá mikká eró, kessú diya fore dé óile añáre safari do. Safari mani, bori do añí, kissú bori do añí zairgói. Ítara hoódde safari bana uggúa sóolor dam no, aró hodún thiañ tuliyaré hadiya di. Tui ettór endilla cúndor hóbor ainnós. Lo, toddilla manúic beci hom duniya yíanot. Lo, hene hañde bórai di. Dui tin kis bóri loi zaiyé. Abbas dóro ói sai dekké besarar naki hañder. Há, Rasul sallallahu alaihi wasallam akhiran dóra hái giyé dé, kene dé. Hondilla ói giyé hóbor gura Mokka agagura. Lekin Abbas húciyar manúic tákkil. Manúic ibá neillé de dekké, binna neillé de dekké. Abbas no neillé fisali. Ilen zuhuror baade óiye, asóror age age óiye na. Tóile manúic ibá foila neillé de hon rasta, Modinar rasta rikka. Modinar rasta zodi niki to ze, hoódde hámaha manúic ibá hotá hoiyé de misá, lekin añí taakid gorí. Manúic ibá ye neillé, yani, Mokkar hódudottu neeli, masalan, dóro Mokkar hódudottu neeli Nawari aiyé, Nawari aiyé, Jomum aiyé. Eddúr zai hon tiyari manúic ibá, manúic ibá hoi fare, fisóttu hone ki hóbor loito hámaha aibó. Tiyari ilen Abbas zaiyóre foóñsoi. Hoódde tui ki hoiyós? Hoódde lal boór di dé thiañgín tulíbolla. Añí ki gorim? Añár thiañ noile zaibói. Wallahi, Rasul sallallahu alaihi wasallam endilla zita zitté dé. Ahéri zita, tuáñra cúndor zita nai. Fura Faibar báñgi giyói, Yahudi ólor keça báñgi giyói, Yahudi ól fura giyói. Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitté. Añí musolman, lekin añí yián hoiyí dé. Te tor hotá kiyólla hoiyós? Hoódde wallahi Rasul sallallahu alaihi wasallam te ijazot loi endilla añár thiañ táki zaibo. Tóile hoódde noile itará hodún diyé né, misá hotá, hók hotá mane mottú hodún lo. Hoódde Allah, more e báiggot, endilla báiggot age no. Ek házar thiañ faijjai. Tóile hoór Hozorot Abbas hodún diyé, hoódde lo, hók hotá mane mottú hodún. Eçé aiccé, Abbas aiccé. Útara Mokka wala wala hoódde, "Ya Abbas, tuñí kiyólla aiccó de?" Hoódde, "Wallahi, tuáñrare besi felaiyé, tuáñrare besi felaiyé, tuáñrare zul gorí felaiyé." Hone? Manúic zibáye hóbor dito aiccé íbaye. Kiyólla? Hoódde Muhammode Khaibarore báñgi felaiyé. Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitté. Yahudi ól beggún furai giyé goi. Ki hare hone bani felaiyé de, Yahudire bani felaiyé de ulla. Itará hoódde noóibo. Héndilla keén óibo? Saádde felan dui din, tin dinor modde hóbor ai foóñse goi de, enne Rasul sallallahu alaihi wasallam zitté de yián. Tóile ahyanan héndilla óne, naam, ahyanan hodún manúic Islam bútore rakí de. Au maslahalla bóliyaré, cúru cúrur modde hodún ham ó fore. Tóile héndilla hodún manúic Rasul sallallahu alaihi wasallamore sáñt dito. Lekin hé manúicore tuáñrar koum ókkole lari goittó zan hoilé, "Ya Rasulallah, añí no farim," en hoibo. Koume yó hoói no fare manúic íbaye nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore sáñt de diyan. Koume zodi en hoilé Muhammador ulla lorai goron hoilé, "Añí no farim," en hoibo. Tóile nobire hoódde Allaye, en hono manúic aiccé de óile, أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Tuáñrar loi lorai goittó hoilé yó besar nai, sinta ai zagói. Koumor ulla lorai goron hoilé sinta ai zagói. Tóile aijja hono uggwá manúic endilla suwal leká, ya akhi, tóile manúic íba aijja Islam no ane, tui tará haçi félai kene? Añárar modde musolman hondilla, musolman safi. Añárar manúic ne, ói añárar manúic. Ar mikká ke zabi? Enne óile añáraró, enne óile añárattú nen. Endilla hono ki hoódde óile ítar juab ki? Hono uggwá manúice yián hoódde óile, ya akhi, كيف يلعب على الحبلين؟ Yá añárar no foribo, yá añárar no foribo. Tóile añárar zeéñtte niki kuwalar manúic íbattú hámaha sóiyi añárar no foribo. Sóiyi zeéñtte niki no, nel añárar entú en hoódde óile manúic íbare ki juab diya zaibo? Tóile keén hoóssa Kuran yar bade? ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. Honó uggwá maincé eén hoódde óile, yá hé manúic íba ín, añárar loi gom kuálar, ar zonor loi gom kuálar, ín to ham bála noó hoódde óile, Allaye hoódde niyamot yían cúkuriya goró. Honnán, manúic íbare Allaye saidde buli tuáñra ultha ducmon banai di faittó. Tóile tuáñrar loi gom kuálar de yían tuáñralla buli kissú rahámot no ni? Tuáñrar ultha ducmon óito buli, tuáñrar manúic haitto aito buli aré, tóile tuáñralla azab no óito né yían? Tóile tuáñrar loi gom kuálar de yían tuáñralla buli rahámot no ni? Tóile héndilla gorí buzó na. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Ar hodún asé de hondilla, فإن اعتزلوكم. Hítara tuáñra eri di félaiye. Eddin tuáñrar fúañti táikki, ehón eri di félaiye. Lekin eri di félaiye mani, tuáñrar ultha muhálif boinné né no bone, فلم يقاتلوكم. Tuáñrare eri di félaiye, tuáñrar ultha lorái goittó no aiyé. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم. Tuáñrare hoódde, ó bái, aññí aññí Musálim, aññí át tuli félaiyi, aññí tuáñrar loi zindigi bór lorái no goijjum. Tuáñrar fúañti ehón no aiyí de sóiyi, lekin tuáñrar muhálif honódin no boillum. Tóile Allaye hoódde, héndilla uggwá manúic, zibá tuáñr fúañti táikkil, aijja tuáñttú neeli giyói buli hoiyóre, hítar loi tuñí maramari dito no zaiyó, hoziya dito no zaiyó. فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Allaye tuáñlla manúic íbar uore honó rasta no raké, hondilla rasta, la guwári gorí faribá tuñí íbare, wala tuñí añáráre dúha diyó en hoói faribá, wala tuñí híyanot goijjó en hoói faribá, wala tuñí añáráre loi kelaiyó en hoói faribá. Manúic íbaye tuáñrare eri di félaiye de sóiyi, lekin tuáñrar muhálif no bone, tuáñrar loi lorái no goré. فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Íba ek kisim manúic. Ar ek kisim ka? ستجدون آخرين. Aró hodún manúic dekíba, ya Rasulallah, يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم. Tuáñre yó dairek háziri der, gom kuálar añcér, kiyólla? Híbar fit basaibálla, híbar koumor fit basaibálla. كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. Honó mouka faiyé de óile dairek bodoli zagói tuñí. Kaánno tuñí manúic íbare age no sinó fán. Kaánno manúic íba tuñí ar no dekó fán. كلما ردوا إلى الفتنة. إلى الفتنة, baáz ulama ókkole tafsir goré de إلى الشرك. Lakin ar hodún ulama ókkole hoó de الفتنة أكبر. Zodi manúic íba círikor mouka faiyé de óile círik ói zagói, mucírik ói zagói, yáni honó asóre faiyé, honó jine faiyé, dairek boidde óile duañdi goré. Kiyólla? Hoó de asé, añárar nofsore basai loi félai. Au fitna íba am. Fitna mani manúic íbaye honó zagat fáñc faiyé de óile tuáñrar ultha bonibálla, tuáñrar loi lorái goríballa, tuáñrar loi muhálif bonibálla, tuáñrar loi lorái hoziya goríballa, dairek mouka yían feçai loi féla, dairek manúic íba ducmon boni zagói. Yá ki tuñí loi añí hailla hondilla gom táikkilam, tuñí loi añí hondilla fúañti táikkilam, tuñí loi añí hondilla dustó táikkilam, dustó baade gustó táikkilam, gustó baade nola, hañddi, fañs beggún táikkilam, aijja endilla keu giyé goi, añí tuáñrare no sini. Toi yar baade zettó niki fitnar mouka yían fura giyói, ar din aiyóre gom ói giyói. Endilla honó kiyé goijjé de óile keén óibo? ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. Zetó motó mouka faiyé, hetó motó goilló de héndilla de óile. Tóile hoó de manúic íbare age ekkán fursot do. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم. Zodi fitnaye fitnaye tuáñralla hoziya goré de ham yían zodi eri no de de óile, tuáñralla loçé de yían zodi ham eri no de de óile, tuáñrar loi mukálifi goré de ham yían zodi eri no de de óile, tuáñrar loi hoziya goré de ham yían zodi eri no de de óile, tuáñrar loi haçahaçi goré de yían zodi eri no de de óile, فخذوهم, faile dóri félo, واقتلوهم, haçi félo, حيث وجدتموهم، حيث ثقفتموهم, ziyót faiyó ummot dóri félo. Ya Allah, ziyót faiyó dóri félai dam. نعم، فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Ziyót dóri faijjó, ziyót dóri félo. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Ó, ítaralla añí tuáñra rasta gorí di. Ayat ín nazil óiye de munafikin, munafikinor ahwal. Añí ze hotágin hoiyí, ín bana tofsiri hotá hoiyí de. Honó uggwá báiye zodi aré tofsiri hotá yíanoré loiyaré háloti hotá ainné de óile, manúic íbaré añí yían ejazot no diyum. Kiyólla? Hotá ziín niki hoó zaibo, beggún tofsiri hotá hoó zaibo de tolla. Zodi honó uggwá maincór zehénoré gúraiyaré, ín kiyólla hoódde, ín ki hoódde, héndilla honó hálot ané de óile, no, honó kessúlla no, ín bana tofsiri hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar munafik ókkol tákil, ín loiyaré hondilla gorí lenden goríbo, Allah tabaraka wa taala boyan gorí diyé. Añí de asé, añárar tofsiror silsila mutabek tofsiri hotá hoó zai de ín, honó uggwá maincólla, honó zagalla, honó maincólla, honó jamatolla, honó farigolla no, innama tofsiri hotá hoó zai de tamaman. Yar baade hoódde Allah, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Honó musolmane musolmanoré haçon jaiz nái, illa zodi golotor sáte de óile. Tóile hétolla hoóde, golotor sáte honó uggwá maincé honó uggwá maincóre haitté de óile. Masalan, Abu Jahil lattú uggwá bái dekkí, maa zaitta, maa uggwá Abu Jahilla, Ayyash ibnu Abi Rabi'a, Ayyashor maa loiyaré Abu Jahillar maa loiyaré uggwá. Baf forak. E Abu Jahilla loiyaré ar uggwá maincór loiyaré e Ayyashoré bicí marito. Hánna só biçi biçi táki de. Bicí duk faiyé Ayyashe. Hijrot óiye Habacár mazé, héçe yó zai maribálla. Eçé tákil Modina hijrot goittó accíl, héçe yó zai maribálla. Ayyash ottu dilor mazé táki óile, añí zodi lot fai de óile toré hámaha deháiyum. Abu Jahilla to furai giyói, ude táki ói. Zeneke Abu Jahillar fúañti goli ar maitto Ayyashoré. Mokka fotá óiye de edin Ayyashe hoói no fare de íte musolman de yían. Mokkar mazé tákil Islam bútore rakí di, hoói no fare yían. Dekkíbar fúañti goli teluwar loi de mari, okku guf mari aré dui falla gorí félaiye. Ar edún maijjé de inor bodola. Tui hoódde tui taré kiyólla maijjós, hoódde bodola loi de. Híte to musolman. Hoódde musolman yían to añí hoói no fari. Musolman de hoói faittam bóli añí manúic íbaré no maittam. Tóile etolla hoódde Allaye, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Golotor sáte mari faribá de. Añí hoói no fari de musolman de yían. Héçe manúic íba moijjé de. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Tóile haçon tin kisim, manúic uggwáre maron. Ek kisim golot, ar ek kisim sai suge suge maron, ar ek kisimore hoó de shibhul amd. Shibhul amd íba, dóra masalan garir sodom háiye, ar sai maijjé de no, sai mare félai dile óiye. Tóile íbar mazé diyot asé. Ar uggwá manúic, yaáni 2 bosór, 3 bosór age, eçiyar wakiya, Jimsor mazé fisór cóntar ziyán niki dorza asé, yían neelai, éçe cóntar uore boiccé. Gari walaye gari solar, íba cóntattú fori giyói, foronor mazé manúic íba mori giyói. Te mori zaite niki giyói, te yalla añára Jimsor uore foijjé hoilé, sawagore ki gorí félaibo? Bahar Makkar mazé zaiye héndilla hálot yían, onora hoi faro. Zodi ehón hókumotor zodi endilla Jimsor uore foijjé hoilé, yíanor zoriya beci lamba kissá ói zaiboi. Honó dhilla gorí ar mamala gán furai félaiye. Lekin manúic íbare 2 mac ruza rakíte hoiyó né tuáñra? Hoó de añáttu 2 mac ruza raká foribó niki, añí to manúic íbare dhekká no mari. Tuñí ziyán niki ham goijjó, Jimsor mazé ibáre búa goráiye, yián nizam al mururor mazé mukálif. Héntu manúic foillé duffa no more, lekin íte mori giyé. Hítar nosib táikkile, hítar moot táikkile, yián sóiyi, tuáñr uore hókum yián táikkile. Hítara tuáñttu diyot no sar, kessú no sar, jazahumullahu khairan. Lekin tuáñr átor mazé zeddé niki endilla hálot óiye, tuáñttu 2 mac ruza raká foribó, ruza ín raikkó né. Age zodi no rakó de óile, honó kebáye zodi sine de óile, mosálagán foóñsai diyó, kiyólla buliyóre, ruza 2 mac ín ítar zimmar uore táki de hétolla. Ar rakí félaiye de óile ruza, alhamdulillah, yián to bála. Hétolla ehón ar mot nai, ehón golotor yiánot aiyé. Baade suge sai sai mare de, yiánor fisé ar muntu aiccúm. Golotor yiánot aiyé ela. Honó uggwá maincé, ومن قتل مؤمنا خطأ. Golotor sáte añí manúic uggwá mari félaiyi. Keén óibo ela? فتحرير رقبة مؤمنة. Uggwá gulam azad goró. Tóile gulam azad gorí no faridde óile keén óibo, muntu aibó mosala yián. Ehón uggwá gulam azad goró. Aró ki goittám? ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Moiyit zibá niki mori giyói, moktul zibá niki mori giyói, híbar ziín niki fuain suain asé, báiyain asé, baf asé, ítara diyot fon, yián ítarar hók. Hétolla honó uggwá maincé, honó manúic maijjé, mori giyói de manúic íbattú tinnán hók asé. Ekkán hók Allar hók. Allaye hoibó de, añár bonda, tuñí kiyólla haçi félaiyó? Yián añí hók sai. Allaye maf gorí dilé fare, hísab gorí dilé fare. Dui lombor hók óiye de, moktul mori giyói de íbar egena gucthí, fuain asé, bou asé, báiyain asé, ítarar hók. Añárar hás manúic, añárar egena manúic, kiyólla mari félaiyó? Añára diyot sai. Tin lombor hók óiye de, ze moktul mari félaiyé ítar hók. Kiyamotor moidanor mazé aiyóre hoibó de, "Ya Allah, añí manúic íbattú hók sai, añáre kiyólla haitte de, añáre kiyólla kotol goijjé de, hók sai." Age maincé diyot dito de 10 uñth. Abdul Muttalib Rosul sallallahu alaihi wasallamor dada, Allaré hoódde, "Ó Allah, añáre zodi tuñí 10 morot fua diyó de óile, añí uggwá fua kurbani di félaiyum tuáñlla" buliyóre. Morot fua uggwá kurbani di félaiyum, 10 morot fua dile. Allaye 10 morot fua diyé. 10 morot fua diyére, yá kurbani haré diya foré, nosib aiccé de har? Abdullah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf. E Abdullaré aniyóre Baitullar iyót ainné kurbani di félaibálla, zogoráibálla. Hétolla hoóde añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré Ibnu Zabihain. Zabihain hoóde kiyólla? Dada, boro dada ó Ismail alaihis salam ó kurbanit loizail de manúic, baf ó Abdullah kurbanilla loizail de manúic. Toi Abdul Muttalibe Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf Abdullaré kurbani dibálla buli ainné. Toi farailla ókkole hoódde, "Ya Abdul Muttalib, tuñí keéngorí zorgoráiba zar? Fua íbar duc ki?" Hoódde, "Añí Allaré hoiyí, ó Allah, 10 morot fua dile añí uggwá zorgorái félaiyum." Kafer né Abdul Muttalib, tará din bodoli félaiyé né, but fuza goritó né, lekin wada nozor hoóde yián no laittó. Añára hodún nozor gorí félaiyí falla. Aró ahyanan hodún maincé, ehón ekkana fonná bicí lot lot duwa, kabil bicí ói giyói. Nozor goillé hottóttor goré, dhoóñr goré. Kiyólla hoi fare né? Hádisor mazé hoódde, "ولا نذر لابن آدم فيما لا يملك." Di no fare de yiánor nozor goijjé de óile ar diya no fore hoiyé de. Ó Allah, añár biyaramottu gom óile añí 20 uñth zogoráiyum hoiyé. Íte di no faribó yián hámaha. Toi di no faille híba íbar uore foroz no. Hádise hoór yián ki mui hoómor né, hoór dolil ó nela. Tui nozor ká goijjós? Kéla ódde niki, mockari goródde niki, Allar din loiyóre, ó bái, Allar din loiyóre mockari no goijjó. Al-muhim, Abdul Muttalibe Rosul sallallahu alaihi wasallamor walid Abdullaré kurbani dibálla de asé né. Maincé hoódde, "Ya Abdul Muttalib, tuáñr fua wá tuñí kurbani di félon, wallahi yián jaiz nái, añára hénde no diyum tuáñre kurbani dito." Tóile ki goittám? Hoódde íbar diyot bair goró. 10 uñth diyot yián jahiliyotor mazé age raikké. Tóile ki goró? Hoddá ano, lothori mari ditará. Uggwá hoddár mazé leikké de, Abdullaré zoba gorá zaibo. Ar uggwá lothori, ar uggwá hoddát leikké de, uñth 10 iín uñth ókkolóre zoba gorá zaibo. Ar uggwá mazé háli. Toliyala gañçer, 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 gañçer. Ilen gúroni kúlile. Zodi uñth aiccé de óile uñth zagara felaiyum. Abdallah aiccé de óile Abdallar zagara felaiyum. Gúraite, gúraite sáf bal tuille, honnúa aiccé, Abdallaré zagara felo. Maincé hoó de, "Abdul Muttalib, tuñí 10 uñtholla buli tuáñr fuaré zagara felo de." En hoiyóre Abdul Muttalib ottu guccá aigiyói. Hoó de, "Wallahi, añí uñthor ikká no báfi, añár fualla aró 10 do." Yá kuri óiye. Amottor maze lothori. Ó de Abdallaré zagara felo. Añár fualla aró 10 do. 30 óiye. Ene goitte goitte 100 diye. Tóile yá loi 100 sabut diye. 100 diye añár fualla. Diyé ar hoó de ki óiye, uñth zor goró yala. Tóile maincé kúci óiye, hoó de no, añí kúci no óiyum. Ói de fare golot óiye de falla. Amottor maze lothori. Arombottor maze lothori. 100 uñth. Yá uñth zagara zaibo, yá Abdallah zagara zaibo. Lothori maze ar gúri dúri are, ó de ki uiththé, uñth uiththé. Hoó de no, arombottor mara foribo. Arombottor maze, ó de honnúa uiththé, uñth uiththé, tóile hoó de, halas, aijja lóti Mokka wala ettefak goré de, honó diyot 10 uñth no háçibo, 100 uñth yá lóti. Tóile córiyote Islame aiyóre ekrar goijjé honó diyotor mazé 100 uñth, ar 100 uñthor dam. Toi ibá hon uggwá báiye mone mone hoó de, aijja ar lothori dolil faiyí de añí. Ya akhi, tuáñra añárálla edún hoijja do din, gúraiye lothori, keén cúndor gorí hoór aró, e muhádara ibá to haçi loiyóre yián internet tuli dim ekkuwari. Lothori jaiz diyan. Ya akhi, awwalan itará kafer manúic, musolman manúic no. Itará córiyoti wala manúic no. Lekin córiyoti wala manúic, Kuran wala manúic, hádis wala manúic, itaráre Allaye lothori haram buli hoiyé. Allaye hoó de no ni, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر، maisir lothori, والأنصاب والأزلام، azlam lothori. Maisir lothori yó, zuwa yó, azlam lothori. رجس من عمل الشيطان، nafak cóitanor ham. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Eri de félo, kamiyabi faribá. Lothorire, zuware, córabor fúañti zoma goijjé. Kiyólla? Ítara báiyain de hétolla. Lothori mara dite, zuwa yó kéla, zuwa kéla dite, kessú kessú córab há. Tóile ítara beggún báiyain. Ekzon ek bái aile ar bái ai foóñse goi. Tóile córiyote iín háram gorí félaiyé. Lothori loi kélon yián háram gorí félaiyé. Lekin notija ziyán niki 10 uñthottu 100 uñthot óiye, notija yián sabit raikké de. Sóiyi amottú hotá golot buzí boi táiba. Tóile etolla hoó de, ودية مسلمة إلى أهله. 100 uñth mori giyói de manúic, mari félaiyé de manúic, íbar ahalore do, fuain asé, fuaindóre do, bou asé, bou fuain asé, báiyain asé, mirasor mazé zendilla niki fa, héndilla hé borate de asé, 100 uñth ín borat gorá zaibou. Aw 100 uñthor dam. إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. Dóro uggwá manúic, híba kafer, híba musolman. Lekin ítar farailla ól beggún kafer ól. Híbar bafó kafer, maiyó kafer, báiyainó kafer. Añí íte kafer buli de añáre mari félaiyé. Mari félaiyé ar saidde manúic íba musolman, báiyain beggún kafer. Bafó kafer, maiyó kafer, fuainó kafer, bouyó kafer. Tóile añí diyot 100 uñth háre ditam? Hoó de zettó niki beggún kafer, ítaralla diya no foribó diyot. Toi ki goríbi? Uggwá bana gulam azad gor. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن. Haçi félaiyé de manúic íba musolman, lekin íbar báiyain, fuain, bou kafer, kafer de kafer, tuáñralla lorái goré de héndilla kafer. Gom kafer no, cída kafer no, hoijja de kafer, lorái goré de héndilla kafer. Héndilla lorái goré de kaferore no donor hókum ki? Hítarare tuñí 100 uñth diyo de óile, híte ín loiyóre hodún tiañ faibo, híte fóuj uggwá tíya gorá no fare, íba tíya gorá no fare hon. Híte to óliyo no óile lorái goré na, tuñí aró modot goríba niki íbare 100 uñth diyóre? Híte tuáñr uñth loiyóre, tuáñr tiañ loi, tuáñr loi lorái goittó aibó. Hodún añárar mesalot, Tor thiañ loi toré hábailum, mor ki duc? En hoó de ni? Toi tor thiañ loiyóre toré háçilum, mor ki duc? Añí ki goijjí yiánot? Hétolla hoddar no duc. فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق. Zodi endilla kafer dole larái no goré, bal hítara loi añára loi ettefak asé. Hítara yó cántit, añára yó cántit. Tará loi añára loi honó ducmoni nái, kafer, lekin añára loi honó ducmoni nái, honó larái nái. Héndilla kaferor manúic ibá maijjé de óile ká, ói manúic ibáre keén goró, gulam azad goró, ودية مسلمة, híbare diyot do. Toi añí di no farir de óile, gulam azad gorí no farir de óile, فمن لم يجد, añí azad gorí no farir, فصيام شهرين متتابعين, 2 mac uárawari ruza rakó. Tóile háiz óiye de óile, mosolan, maiyafuain, tóile háizor októ tíyai zai faribó, yar baade ar moto dóra foribó. Morotfua manúic beci biyaram óiye de óile, zedin biyaram óiye háde ham háde bahá forer, hédin baade aró din táa forer, taib hédin baade dóri farer dedin abar dóri fela foribó. Dekkó no bái, 2 mac uárawari. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Hétolla garir hádis óiye. Tuñí zaiyóre sodor maijjé honí giyóre, ar tuáñr garir mazé aiyóre honó zone, taban endilla ekká mosala faze, zone dabba loi aiyóre, manúic ibá rastattú neille goi, uzu dabba loi neille. Tóile itare maijjé né naki ite maijjé hoó no fare mane, dunú zonor bazi, ute fori mori giyói. Tóile yá ki goró, hoó de tuáñre zodi tará maf di félaiye de óile diyotor mazé, tuñí ki goró, 2 mac ruza rakó. 2 mac ruza rakí no faille keén sual ibá de asé abadan no goijjó. Kiyólla Allaye boyan no goré de hétolla. Ziín niki ruzar asé mosala, ziín niki oinno kaffarar mazé 2 mac ruza rakí no faille, ekkán ham goró, 60 miskinoré hána hábo, ín de asé hotá yót no hoó. No hoó de kiyólla, insán uggúa mari félaiye de ekkán foran no ni, niyác giyói de no ni. Toi niyác uggúa giyói de, insán uggúa furai giyói de, ettó dhoóñr ham ekkán óiye de, yíanor azmot, yíanor furani tuáñr dilor mazé aiyé fán. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Uárawari 2 mac ruza rakó. Rakí no faille keén, yían no hoó Allaye, hétolla hámaha rakó. توبة من الله. Tóile 2 mac ruza rakó, hoó de yían tobar asas corot. 2 mac uárawari ruza no rakó de óile, tuñí toba no goró. وكان الله عليما حكيما. Ezzone hoó de, tuñí hoi faro né ki añí toba no gorí de yían? Allaye hoó de añí hoi fari. Tobar yían corot añí diyí de kiyólla, dilor mazé afsus aiccé de óile tuñí hámaha ruza rakíba. Saiyó Allaye عليما حكيما hámica de, عزيزا حكيما Kuranor mazé 48 marra. Kuranor mazé عزيزا حكيما 48 marra. Kiyólla? Añárar eggúa manúic hoccá, mosolan, juwan, gaat bol asé, zebor thiañ asé, híte daiman يستخدم عزة النفس. Añí aziz, añí doro, bol dahá, lekin buró ói giyói de óile, ar íba honó musibotot fori giyói de óile, ar honó zagat dóri ibáre sofar gorai di félaiye, mosolan, misal, entu aiccé, yá ki ói giyói, norom ói giyói, yá hikmot estemal goré. Honó hoijjar mazé no gole, thánda. Tóile foóila fus tákile diyala gorom. Fus giyóre thánda. Allah honó endilla re, Allaye hoó de añí endilla no. Añár kuwótor októr mazé añí hikmot wala. Añár hikmotor októr mazé añí kuwót wala. Añáttu ekkán hári giyé de, arekkán aiccé de no. Añáttu duniyan fúañti asé de, Allah hoó de عزيزا حكيما. E zagat hoó de عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Hozorot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhuma, tañí formade ayat ibá loiyaré, hoóde musolmanore kotol goré dé manúic ibálla honó toba nái. Musolmanore bila sabab hánnasun suri mari keéngorí félaiyós, zula nelai félaiyós. Tuáñre goijjé dé ki? Kessú no goré. Mari félaiyé dé suge sai, ói suge sai mari félaiyé dé. Tóile manúic ibá suge sai mari félaiyé dé ibá, yá nize bic hái mori giyés goi, yá gastel hái mori giyés goi, yá honó musolmanore zaiyóre mari félaiyés goi. Tóile manúic ibáttu keén óibo? Hoóde manúic ibálla toba nái. Hone hoódde yián? Hozorot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhuma. Ayat ibá loiyaré beci hilaf óiye, beci ikhtilaf óiye, hatta sahaba ókkolor zobanat. Hodún ulama ókkole hoódde toba nái, hodún sahaba ókkole hoódde toba nái, ar hodún sahaba ókkole hoódde toba asé. Toba asé dolil hoçé? والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ayat ibát húni goijjé dé óile, kotol goijjé dé óile, toba goríle Allaye toba kobul goré en hoiyé. Arek zagat hoódde Allaye, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ya Rasulallah, añár bonda ókkolore hoó de, ze bonda ókkole gunár doriyar mazé dhufer asúrer, Allar rahámottú mayus no óiyo. Allaye hár guná maf goré. Zeéñtte niki manúic íba cirik no goré, manúic íba mucírik no, manúic íba musolman, manúic íbar guná Allaye maf goré. Jahannamottú endilla hodún manúic baáir goríbo de, ze maincé fuitte fuitte kessú nái, bana kolma ó foijjíl de, tará zindigit honó bála ham no goré. Fuijja óile, biça háiya óile, azab háiya óile, manúic íbare jahannamottú loiyaré Allaye jonnot dibo. Tóile e ayator mazé hoódde Allaye, ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Sai sutiyaré honó musolmanore mari félaiye de óile, فجزاؤه, íbar sáza hondilla, جهنم, manúic íba jahannami. Hondilla jahannami? خالدا فيها. Abadal abad táa foribó de hondilla jahannami. Taban eén no buijjó de ki kafere musolman maijjé de héndilla no. Lorair mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fuañti hodún sahaba ókkol cóhid ói giyé de, mucírik hodúne háitte de. Hé mucírik ókkol muúntu musolman. Tóile hítarare nobiye jonnotor bacárot di. Hozorot Khalid ibn al-Walid asé, hodún sahaba ókkol asé. Tóile ín keén óibo yala? Ibá ayat ín Allah hoódde no, honó musolmane musolman háitte de óile ítar Allah hoódde. Amma kafere musolman háçiyaré baade Islam ainné de óile, Islam yíaner hár guná beggún maf gorí féla. Ibá mosálar baáre tamaman. Mosála honnúa? Musolmane musolman háçile. Yáni tuñí de hoói faro musolmanor hók hondilla, fura Baitullah yían báizon goi Allar nozoror mazé, heddúr boro no, uggúa musolmanor hún báiron Allar nozoror mazé bicí boro. Tuñí musolman, tuñí sino, ar uggúa musolmanor bela hók kiyólla háçiba? Héndilla musolmane musolman háitte de óile, ze musolmane háitte, hítattú jahannam mazé abadal abad zola foribó. خالدا فيها وغضب الله عليه. Allar gozob forok manúic íbar uore. ولعنه, Allar laanot forok. وأعد له عذابا عظيما. Aró bout azab raikké Allaye, hoboror mazé yó, jahannamor mazé yó. Tóile ehón juab hondilla diyum? Hodún ulama ókkole hoó de manúic íbar nihayot endilla. Ar hodún ulama ókkole hoó de Allar rahámot beci boro. Allaye sailé maf gorí di fare. Tóile ayote hoó de abadot nenibo, hoó de yián asóli ham. Asóli ham mani ita sáza endilla. Lekin Allaye rahámot gorí no de de sáza yián. Onen, añárar hodún manúic, masalan, mesal, Malaysia, buccá no óiyo. Eçé añára hámaha kofil uggúa dóri, mehénat ekkán hámaha leikké. Lekin aññí ham yián gorí ni. Añár e bola zuri zodi zettún kofile ham yián leikké, ham yián gorgáin hoilé, añáttu hámaha gorá foribó. Kiyólla añár kofil hámaha zeén ekamat asé, héndilla ham gorgái. Tóri ki bái bar mikká hoilé, añáttu hámaha mojbur ó foribó. Lekin zodi añáre kofile eén hoó de óile, "Ó bái, aññí tuáñre lillah kafalot loi de, ze ham goríba goró goi." Fare né? Fare, iín duniyabi ham. Yá yó jahannamot. Allah tabaraka wa, duniya loi aró jahannam loi honó fuar no, lekin yián buzíballa hoiyé de. Allaye manúic, musolman maincé, musolman maincóre kotol goillé, ita sáza endilla yá. Jahannamot neeli no fare de héndilla sáza. Lekin Allaye sáza híba no dibo de, Allar rahámot boro de hétalla. Maf sailé Allattú Allaye maf gorí dibo, Allar rahámot boro de hétalla. Tóile yar baade hoó de, يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Rosul sallallahu alaihi wasallame ek din uggúa kafila bair gorí diyé, jamaat uggúa bair gorí diyé de, ítara gura manúic, yáni hom manúic, mujahidin háli. Ekkán zagat zo jihad goríbolla. Héçe bútore mucrik ókkolor bútore uggúa musolman asé. Musolman ibáye sobut keéngorí dibo, aññí musolman de yián? Zeéñtte niki musolman deikké, "Assalamu alaikum" en hoiyé. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام. Salam diyé. Toi musolman ókkole hoó de, "Ó bái, tui hola añára ibá cíki felaiyós niki?" Salam diyé de fiça no háibolla, ítara aga haçi felaiyé aró. لست مؤمنا, tui honó musolman no, musolman óile kaferor fúañti kiyá fakkor? Tóile Allaye hoó de héndilla no hoiyó. إذا ضربتم في سبيل الله, yáni Allar rastar mazé neilló de óile jihador rastat. فتبينوا, cúndor gorí saiyó. Hoçé ki gorór, hoçé ki no gorór, hon maincór loi lenden gorór, halla hotá hoór, cúndor gorí saiyó. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام. Salam diyé tuáñrare, musolman de yián zanaiyé diya. لست مؤمنا, honó musolman no. Honó musolman no de tuñí keéngorí hoi faro? تبتغون عرض الحياة الدنيا, tuáñra gonimotolla buli en goijjó de. فعند الله مغانم كثيرة. Gonimotor malik óilde Allah. كذلك كنتم من قبل. Tóile honó uggúa maincór dilot endilla sual aiyér de, "Ó Allah, íte musolman de óile, íte kaferor fúañti kiyá fakkar? Kafer kiyá kuwalar?" Allaye hoó de, "Tuáñra e zomanot goijjíla, tuáñra to forai giyó niki?" كذلك كنتم من قبل. Mokkar mazé musolman, lekin Islam cúbaiyóre rakí diyé. فمن الله عليكم. Allaye tuáñra yián kobul no goré. فتبينوا. Héndilla sármettú saiyó. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah tabaraka wa taalaye beggúlun hoi fare, tóile tuáñra kessú saiyóre ham goijjó. Ibá ek riwayot. Arek riwayotor mazé manúic uggúa kalma foijjé, toó haçi félaiye. Hoó de kalma foijjé de teluarottú basibálla. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, tuñí holiza haçiyóre bútore góli saila niki? Kalma kiyólla foijjé saila niki? لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Hoó de mujahid loiyaré górot boóri de manúic ibá loi fuar no, illa górot boóri de manúic ibá uzur wala manúic de óile. Masalan, añdá jihador mazé suk beci zorurot. Suke no deké de óile añí zaiyóre ki jihad goittó? Lekin manúic íbar dilor mazé jihador niyot asé dé, Allah manúic íbare jihador sóab dibo. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame Tabukottú aibar cómot hoódde, Modinat hodún endilla manúic boóut óiye dé, ze manúic tuáñrar fúañti Modinattú Tabuk aiyé fán, Tabukottú Modina aiyé fán sóabor mazé córik. Uzuror zoriya aái no fare dé. Allah dilor malik. Sóiyi niyot dilot asé dé óile Allah sóab dibo. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Zan loiyaré, mal loiyaré, Allar rastar mazé jihad gorédde, itará loiyaré, górot boóri de itará loi fúañ no, zodi uzur nái de óile. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Mujahid ólore Allah tabaraka wa taalaye boóri de manúic ínottún aró beci dan diye, hatta uzur wala asé tarattún aró. Uzur wala manúic asé íbaye fozilotor mazé córik de. Lekin moidanot házir óiye de, yíanor córik no. Hétolla hoódde, فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى. Manúic dunúare Allaye bocárot diye. Honnúa uggúa uzurolla bóli zai no farer, ar uggúa moidanor mazé zai faijje de íba. Lekin uzur nái de íballa ká, híba hé zagat no. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Larái no gorédde, itará loiyaré larái gorédde, jihad gorédde, itará loiyaré beci forok. Allaye mujahid ólolla jonnotor mazé 100 doroja raikké de, 100 mortoba raikké de, fottek mortoba, ite mortoba asmanor dá zobinor dur forok, héndilla forok. In mujahidinor mortoba ól. Mujahid ólore uggúa hadisor mazé sahabi uggúaye sual gorédde, "Ya Rasulallah, mujahid manúic, cóhid manúic, zibá niki Allalla bóli larái goitté bair óiye, manúic íbare koboror mazé sual goríbo né?" Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Sual no goríbo." Hoódde, "Ya Rasulallah, íbattú sual no ónor wajá ki?" Hoódde, "كفى ببارقة السيوف." Hoódde, ektibar gorédde, koboror mazé imtihán gorédde, kiyólla bóli aré, manúic íbar iman hoddúr saibólla. Tó teluaror muúntu foran diyé goi de manúic íbaye. Gulir muúntu foran diyé goi de, cóhid ói zar goi de manúic íbaye, kiyólla? Allalla bóli no ni. Tóile imtihán sual mani duçilla sual asé. Uggúa manúic koboror mazé sualor agottú íbare dhor laga. Gólibar fúañti fúañti sibiyaré, aijjó sual no goré. Den átor dhuá baá átor dhuát aái zagói, baá átor dhuá den átot aái zagói, aijjó sual no goré. Hétolla hodún fulic ókkole manúic uggúa aníle age fáñgare sual uggúa di féla. Baade fusár loi tui ki goijjós? Íte fiça uggúa háiyore ar uggúa háibo bóli dhan dhan beggún hoi féla. Tóile koboror mazé age azab uggúa di féla, azab di féla baade dhor laga. Ei dhor íba no lagaibo de, azab uggúa siba uggúa hámaha háibo. Dhor uggúa no aibó. Manúic íbattú sualor mazé firistaye dhor no lagaibo, imtihán no goríbo, ektibar no goríbo, kiyólla? Manúic íbare ar kiyólla imtihán gora forer, teluaror muúntu íba foran dite giyé de no ni. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. Cóhidor mortoba yián ettór mortoba kiyólla faiyé de? Allaye rahámot goijjé de hétolla faiyé de. Abar thaim furai giyé hoódde boóut hotónor. Tuáñr hoódde duranik foóñsi, laráir moidanor gín furai zagói. Tuáñr kessú asé, Allaye toufik dile incáallah. Aiyédde cónibare Mosjid Nur Ahliya Bolodiya farar mazé, إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم, yián tulóti Allah tabaraka wa taala toufik dile incáallah Bolodiya farar mosjid Incáallah. Yián ekkán sual goijjé, lakin añí sual lan zodi age foittám, sual lan beci bála. Age foittám buli ar añár fúañti, hotár fúañti aái zaigói hoitó. Tóile yá óile honó uggwá maincór dilor mazé hósara no ainno na, yáni añáre bonnaiyor, añáre saát de no, uggwá báiye jazakallah khair. Moksud óiye de hoódde, Añára musolman ól, izzotor masala beci, tuñí izzotor hotá hoiyó, tóile izzotor masala zettó niki beci, hái faitte manúic uggúaye, thiañ foicá táite manúic uggúaye, ar maincóttu thiañ magon, yián izzotolla buli ar bála no, yián musolmanor córafolla buli ar de asé bála no. Ó fi'lan, manúic uggúaye hái no faitte dá, beci zorurotot foille, beci hájotot foille, maincóttu kessú magon. Lakin manúic beci zorurotot no fore dóile, hájotot no fore dóile, thiañ foicá magon yián de asé beci boro hotá. Kiyólla hoi faróne? Hádisor mazé asé de, mugor samóde gussá din beggún Allar muúntu aiyóre kiyamotor moidanor mazé zori zaiboi, córome. Allaye hoibó de, "Ó banda, añí tuáñre dilam de, tuñí maincóttu kiyólla maiggó de? Añí tuáñre di de no ni?" Arekkán ciccó, hoódde honó uggúa maincé, "وما سأل أحدا", honó uggúa maincé maincóttu magedde, kiyólla? Íbattú fárot óibolla asé, aró beci óibolla. Eilla Allaye manúic íballa dorza arekkán kúli di félaiye, neele de dorza. Tuñí gole de dorza kúllo né, Allaye neele de dorza kúli di félaiye. Tui goli neeli zargói de óile, zeén niki bormil ók, mone hoilé zomzomi ók, faní zeén boriba boro, neeli zargói de óile, tóile boriyaré hotún bori fariba, baade bora tiyai zaile to neela to no tiyar. Bora ham hés, eddin eddin tiyai zaiboi. Toi neela kene? Tóile hétolla ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taala yián sual goríbo, yián ekkána Allaré dhoraiyó na, yián ekkána dilot raikkó. Tóile aró ekkán musabaka soler, ze báiyain macállah internetor mazé onora hoi faro, age beci hoó zaiye, añí takrar no gorí. Zibá niki televisión asé, televisión ibár nam de asé Arkan. Incállah Allaye honó din añárar decór mazé hedayot ín foóñsaile ká, tóile decór manúic zodi musolman ói giyé de óile, honó lorai gorá no foribó ar yián. Kiyólla? Dec zeddé niki musolman ói giyé goi, hálas dec musolman óile añárar dec no yián. Tóile eçé alhamdulillah dawot ól ín foóñse. Ehón alhamdulillah bout házar házar manúic ól, zibá niki internet, televisión asé, íba loiyóre sar. Ar hodún musabakat ól de asé. Yá yó hédin eggúa karib eggúa musabaka óil. Ibá onorálla no, ettór eggúa cis dekí añáráre kessú no der, keén hoilé, añí hoi no fari, ibáre dóijjo, ya Corma wala bái ibáre dóijjo. Añárálla ettór cis eggúa ainné kessú no der, keén hoibólla. Ibá eggúa hédin musabaka soillíl, ódodin internetor cisor mazé. Toi musabaka ibár mazé zibá niki bái faiz óibo, bái híbare hadiya diya zaibo. Toi bái ibá faiz óibo de ibá keéngorí nelaiyum? Uggúa faiz óibo, tóile hozzon 20 bái faiz óibar laiyek. Héntu uggúa báiyore faiz lowa zaibo, tóile híbare jaiz ói diya zaibo. Ibá háli añára góttu nelaiyé de óile óite fare, ibá dile kessú hoibó, waswasa goríbo, insán hoó de ibá insán. Ar zone hoibó de añár nam kán uçé, folanar nam kán uçé. Hétolla mosjidor mazé onorá beggúnor muntu uggúa ekkán nam tulí manúic ibáye jaiza faile, onorá beggúnor muntu honíkar muntu gaccác no gorí yián óibolla bas masala. خلاص، شوف لي واحد ولا أنا أنقي؟ ها؟ واحد صغير ما، شوف واحد صغير أحسن. كيك، كيك. أيوه. Ekkán lo sai. Ekkán habas lo. Ekkán añáre de. Macállah, jazakallah, cúkran. Macállah, añí to honódin tosmimot no goli, Abdullah Omar Kashi. Ha, Abdullah Omar, إيش بكم غلطانين؟ ما شاء الله، هنيئا، مبروك لأخونا شكور نور، ويستاهل، جزاه الله خير. Tóile incállah Allaye toufik dile añára aiyédde haftar mazé Bolodiya farar mazé dola óiyum, ijtima óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.